Hello guys, puthot vangthulo neli YouTube channel Harbamon Po Karbi. Pini abangke hedi, hako ahut mane keprekjek ahan, ahan jo nimso ripak pu. Laso ahan kecham pu ya pini ke jo. Mane kisuman nonke chini ta dolo, kisuman nonke chinine ta dolang mati di lasi mane neli abang kepaklang pi lo jo, nimso ripak lo guys lake jo. Jo. Sarita jo. Ek, dui, tin, char. Si hini kethom phli. Sarita do. Nimso ripak lo ke. Mane, bang sar sar atum kachethan hedi ajat ok pen le tun sitame chome ta ho. Phak ok pen name, lang ok pen name ta ho. Ke vo ok pen ong chome ong ta ho. Boiler pen chome, ajat pen chome lo ta ho. Lasi neli ta hedi nongve hedi ke try pi ajo. Non sikri dam jo kecham pade nanglang no dam lo. Mane tel pikpik mati si cham pame pame ni. Cham theklong dalo bo. Theklong lo. Tel pik adu. Han abangke do guys jo. Angjok angjok adu lo, lahai abangke angpang hedi, angpang abang cham pame ni jo. Lahai angjok le. Angjok ta ekdom langme pikpik, chithing lor lar jo. Sana duk duk mati hedi inglong ahan kecham pame pame ni ta dei. Nongve abang hedi vo ok pen si try pi alo neli abang ta hedi. Ketun sitame hedi non ke aju lo jo, ketun sitame to nang ke nang bor-i ponpo, nang pathek lo ingthan ke. Thor la thor prop to. Thor dak ha hoi hedi. Mane ke thor le thor up ta kali hedi. Chome up si pu abang. Ke ta than ha reng reng rop rop an pin yo. Avo ta ke. Tum rop rop de. Pak pak cham to tong tong ke. Cholo nang tangchap da. Yo guys, non abangke cham tang le yo de yo, klar pikpik yo cham lap na yo. Langroi alongsi cham de yo. Ajo. Ke mo ketun nangpaklang muthu de non abangke. Ketun ya din dampo. A few moments later. La non abangke nimso ripak pen vo ok ketun na hedi, pame ketun abang nangpaklang pedetlo, light kadokave dorkar, light ave, yar ave ma hedi. Ke lasi non men put ok dok ansi nangpaklang thurong yo. Chomepik ason ahan abangke dei, nangtum ta test tha dei. Porman thap ya.